Ceerno Abdourahim mi wiyetee, ko Jallo mi yetta. Miɗo halfinaa ɗo jonnugol ɗo ka juulirde Masjidi Nour ɗo, Jamma Petit Saoudi ɗo, deuxième de la secteur 6, ka Koloraay. Awa, ko noon le woni, haray laamu ngun waɗi hawa humputugol jamaaji ɗin wonde haray 14 septembre, ɗum ko janngo e asewe. Naam. Haray ko anndintingol ko ɗum wiyetee ko mawduu on. Eyyo. Haray miɗen faalaa yo yewtu men seeɗa fii ko yowitii e mawduu on. Eyyo. Ko adii kon tawo anndintinee men ko honɗum woni fii mawduu on. Eyyo. On jaaraama. Jooni ko wiyetee mawluudu ko jibineede Nelaaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Mawluudu ko ɗum wona waɗeede ñemtingol mawnina nden ñalaande. Karamokooɓe ɗuuɗuɓe no wi'i ko 11 weetude 12 woni ko ɓe jibinaa. Ɗum hawri e tenerre. Kamɓe non ɓe laatino ɓe hoorayno tenen sabu welo welo ko tawi kon ko e nden tenerre ɓe jibinaa. Ɗum woni hawrondiri ko mawluudu, no feppondiri e date jibineede maɓɓe on, maa feppondira ari tenenje ɗen, hiɓe jogitiiɗe hooreteeɗe sabu on welo welo ko ɓe jibinaa kon e tenen. Ko waajibi e men enen julɓe luttuɓe ɓen, ñemtingol ɗum wonande kala faamuɗo. Kala faamuɗo no haani ñemtinde wallugol Nelaaɗo Allah weltagol ñalaande nde ɓe jibinaa e muuɗum nden, mawnina fii nden. Eey. Awa, wona ka mawduu ɗon non, si ɗum ɗon faandike, haray ko honno ñentinirtee, ko honɗum waɗetee fii e mawningol nden ñalaande nde ɓe dañaa? Ko waɗetee fii mawningol nden ñalaande, ko adii kon ko waɗugol dewal Allah moƴƴa. Deñña weeta e muuɗum on, ilande ma ka futuro, heɓande ma ka subaha, juulugol subaha, tummondira ka jaami'uuje, maa ka zaawiyaaji, maa ka galleeji njani, jannga Qur'aana, toro Allah moƴƴere aduna e laahara, sabuna ko ñalaande mawnunde. Jaara, maanaa yo jaara muhiibi, muhiibi, deftere yewtunde nden, gimɗi, yewti fii Nelaaɗo on, ittiri darja ko Allah okki mo kon, mawnina fii makko on. Jannga kadi wano ko wiyetee kon burdu, nden on kadi ko yewtunde fii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Mawnina fii ɗum, teddina fii ɗum, waɗa sadaka yeru taaqa muuɗum on. Juula, jantoo innde Allah, juula e makko kanko Nelaaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Ko ɗum ɗon ɓuri haanude e nden ñalaande ɗon. Janngo mum, o tigi waɗa korka, o hoora. Wallugol ɓe weltagol nden ñalaande. Haray non no woodi wi'uɓe kañum tawaaka e ɗum ɗon, wakkilaaki, waɗataa no haɗi kadi woɓɓe kadi waɗugol. Aywa. Wonde haray ɗum ɗon kañum Nelaaɗo yiɗaa ɗum, Nelaaɗo waɗaali ɗum, o nulaali gooto e waɗu ɗum. Onon kon marɗon ko maakuno ɗum? Ko faamuuji maɓɓe ɗin wa'i non. Faamuuji maɓɓe ɗin, ko faamu maɓɓe on wa'i non. Wa'i honno? Wa'i wondema ɗum ko hanaa ko haani. Ko faamu maɓɓe on wa'i non. Wondema ɗum wonaa ko haani, wonaa ko waɗetee, wonaa ko dagii. Honɗum ko? A yii si waɗugol mawluudu on. Naam. Si tawi woni Ceerno Sam Mombeya ɓe maaki ka giɗɗi pularji maɓɓe, wo heewi ko selli e ɗerol, ñola to faamu. Heewi ko selli e ɗeri, faamu on ñola. O tigi ronka faamude faamu selluɗo. Wonɓe wi'ude ɗum no harmi ko bid'a ɓen, ɓen ɓe faamaali. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓe mawninno fii ñalaande ɓe jibinaa e mun nden, ɓe hoora e mayre, ɓe lanndaa ko fii honɗum ɓe waɗanta ɗum, ɓe maaki, "A, ko e nde mi jibinaa, ko hatta mi weltoo e nde, mi weltanoo Allah." Donc, ɗum holli en, kala jom faamu selluɗo, holli mo wondema jokkugol Nelaaɗo e ñemtingol ɗum ko sunna. Awa, haray ko fewnditike ɗo mawduu on ko janngo, haray ko ɗum on maaki ko dewe Allah ɗen woni ko ɓuretee dolneede e muuɗum, wano e sa'aaji heewuɗi, wano suumayee, wano juldaandu, wano donkin, e kala ko wayi non, wano fayndo yahugol Makka. E ɗo kadi haray ko dewe ɗen ko tinnagol e muuɗum, ko ɗum woni ko maakuɗon jooni. Haray ko honɗum accirton julɓe ɓen, ko honɗum wasiyotoɗon julɓe ɓen e fii nde ñalaande ɗon? Ko mi wasiyotoo julɓe ɓen fow maɓɓe, ko wakkilagol waɗa dewal timmungal e nden ñalaande, jemma mayre e ñalorma mayre. Jannga Qur'aan, juula e Nulaaɗo, juumo e astaghfirullah, janto innde Allah, mawnina fii ñalaande nden, hormina, jaɓa hurum fii mayre on, teddina fii mayre on, mawnina fii mayre on, hara hayfinaali. Ko ɗum ɗon min mi mari ko mi yamira julɓe ɓen. Ɓe seeda e ngal lurral, wi'ugol ɗum wonaa ko dagii. Si tawii no daganooki, Nelaaɗo mawnintaano fii mayre. Donc, ɓen wonɓe wowlude ɗum, Ko faamu maɓɓe on woni sellaali. Onon kadi, ko en faamuuji selluɗi. Onon kadi haray hiɗon jaɓani ɓe ber faamu maɓɓe on. Ka hiɗon yeli yo ɓe taw, yo ɓe Miɗo yeli yo ɓe tawtu. Fii yo ɗum waɗe semmbine. Ko honɗum waɗi si laamu ngun tigi décréti bimbi mawluudu ko journée fériée payée? Ko tawde kamɓe ɓe mawnini. Jooni non si laamu ngun mawnini fii ñalaande, julɓe mawninaaɓe fii mum ɓen hayfini fii ɗum, ko honno wa'ata? Haray moƴƴaali. Si laamu ngun décréti décret, mawnini nden ñalaande ɗon wondema nden ɗon ɓe fowtini gollooɓe ɓen, yo mo kala yo fowto nden ñande hay si yahaali golle hatta o yoɓee. Yo ɗum ko julɓe ɓen waɗanaa ɗum. Julɓe ɓen no haannoo semmbinde fii nden, hara hayfinaali fii nden, sakko laamu ngun nin, sakko honɗum waɗani nden ɗon journée fériée et payée. Normalement. Haali mawni. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Albarka. Haray meɗen weltani Guinée Matin, meɗen jarni on fota ko seeɗa alaa mum. Kala ka événement l'islam njano waɗi, hiɗon taweede. Mi yi'uno ko seeni ɗon kon ka wattingol Alhaji Hamidou Koleya. Interviewji mon ɗin e jamaa on ton, men hawruno e yoga e majji ka téléphoneji. Meɗen jarni on. Meɗen weltani yo Allah nawru on yeeso. Allah hiwu on, yo Allah dandu on, yo Allah okkor on. Amin ya Allah. Barkino hoore ne jogo. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم. Albarka.